Tutaj nasza instytucja za skupińską ważną na scenie Uniwersal to są Komice! Skupińską maską i to jest skupińska maska Władimir! A se pobija nekaj što vam gramo? Ne. Mene je žao, ja mislim da se zasluša da gramo. Odlično, super! Pazi sad, drugi del. Mislim, počinite. Super! Okej, super. Okej, i samo, vamos sve skupaj. Najprej da slišim punce, potem face. Try